Mbuo mangc gaax yie mbuo norm dorngx naaiv Stoughton naaiv baac maiv youh loh. Janx bungx douz daic nzengc aqv, maiv youh aqv, maiv maengh nyei. Mbuo dinh norm mungv maaih nyei fai hnangv nor oc. Yiem biauv kouv haic aqv, mingh mangc gaax, lorz gaax duqv gong zoux fai mv duqv yaac mv bei hiuv naaiv. Mangc jienv mbuo mingh gaax deix, buatc nyungc biouv fai mv buatc yaac mv bei aqv. Gorngv mingh gemh biouv nor. O, muoz-doic aac, gorx-youz, ziex dauh yiem go yiem fatv. Ih hnoi daaih mangc yie mbuo gaeqv biouv oc. Gaeqv biouv, gaeqv biouv-mbuov. Gaeqv biouv-mbuov oc. Gaeqv daaih hnangv nor. Mangc gaax naaiv deic-bung lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv, jauv-dauh lorz mueiz. Mangc naaiv ninh gaeqv biouv naaiv, aqc duqv gaeqv nyei oc. Haaix nyungc yaac baac gorngv liuz aengx gorngv lorz zinh lorz nyaanh naaiv, zeiz gorngv gengh zuqc jaaix gong yaac kouv, mingh maaih gong yaac kouv. Mbuo mangc gaax naaiv jangv haic oc. Yie mbuo m'zing mangc dorng nzengc wuov. Se naaiv gaeqv ziangh hlaax i hlaax nyieqc buo hlaax nyieqc lorqc. Mv zeiz naaiv nor mv haih ziangx aqv. Maaih mienh daic nziouv deix ninh mbuo haih gaeqv duqv camv nyei oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo mv haih gaeqv, mv duqv biouv. Jangv haic oc, dorngx dauh. Nor nziex gaeqv duqv camv borngv haaix zaqc. Naaiv ninh mbuo gaeqv biouv mienh naaiv, ninh mbuo mv deix naaiv haih lorz duqv buatc janx-ziouv, lorz duqv buatc mienh daaih gaeqv biouv. Mbuo muoz-doic aac, daaih naaiv sai gaeqv mbav camv daic oc, gaeqv gaeqv mv ziangx nyei oc. Dongh aqc naaiv loh, hnyouv yaac sie, wuom yaac mv duqv dorh daaih jangx nqaatv loh. Ziux deix nor bun mbuo muoz-doic gorx-youz mangc. Liuz dih hnoi, dih hnoi mbuo mangc daaih aengx buangh jiex oc. Ziouc dingc naaiv deic-bung zoux daaih uix ziex norm ziouc dingc mienh, uix ziex norm guoqv-jaa mienh oc. Mv deix biouv naaiv mv zeiz gorngv wuov mbuo zoux daaih deix baav oc. Gengh camv haic nyei. Gaeqv daaih dapv jienv tongv naaiv liuz, ninh mbuo aengx dapv bieqc naaiv nyungc mborngc mbuov naaiv. Aengx dapv jienv nyungc mborngc mbuov. Naaiv ninh mbuo dorh mingh nziang nor, duqv zoux nyungc bei, zoux ziex bei nyiuv. Lorz nyaanh naaiv kouv haic oc. Muoz-doic ziex dauh yiem go yiem fatv, Janx-Laauv deic-bung, Janx-Taiv, Janx-Wietc^naam deic-bung oc, tengx yie mbuo mangc oc. Gengh se nzueic dingc aqv, kuv dingc aqv, lorz nyaanh naaiv. Naaiv mbuo mangc gaax buatc jangx, buatc nzueic nyei nor, buatc mv benx gaeqv, gaeqv daaih zoux maiv duqv. Zoux gaeqv zuqc buatc nzueic nyei, zuoqc longx nyei, mbaanv mbuov nyei, jieqv nor gaeqv daaih se daaih nzueic oc. Yie gaeqv biouv oc. Gaeqv jiex nyei biouv-mbuov naaiv. Biouv-mbuov. Nzuonx loh, nyei sie lauh nzuonx aqv. Gaeqv biouv loh, gaeqv dangh ninh mbuo nzuonx loh. Ziangh mangc gaax. Jangv jangv aqv, ga'sie yietc mueiz dorngh wuov jiex. M'zing yietc mueiz mangc dorngh wuov ndiev oc. Ih hnoi maaih ziangh hoc longx, mbuo muoz-doic ziex dauh yie ih ndorm jiez sin nziouv nyei mingh gaeqv liuz biouv, tengx mienh mingh gaeqv liuz gengh gouv biouv nzuonx daaih, lorz lai-hnaangx nyanc liuz nzaaux sin liuz, puoqv dangh nor liuz jiez sin daaih yaac yiem jauv daaih mingh saau nziaauc. Yie naaiv duqv 20, 30 hnyangx nyei dorngx aqv. Daaih mv haih mingh haaix. Daaih mbuo muoz-doic daaih yiem naaiv nzengc daaih, daaih yiem naaiv hnangv. Mingh haaix yaac mv haih mingh. Daaih ziux deix bun mbuo. Naaiv yie mingh ndiev naaiv norm dorngx aav lamh taux aqv. Sie ndui ndui nyei cie dingh taux naaiv daaih. Haiz niouv cie daaih nyei baac haiz maiv dorngx dingh nor, yie yangh jauv daaih hnangv. Yie yangh jauv daaih mangc gaax maaih haaix nyungc benx nyanc nyei fai daaih maaiz deix hnyouv daaih hnamv daaih maaiz nor, namx waanx hopv nor lorqc baac. Nyanc hnyouv mv duqv nyanc daaih mv duqv hnangv, hnangv mienh wuov oix longc hnyouv duqv, oix nyanc hnyouv duqv nyanc, longc longx hnyouv buangv hnyouv. Nyungc hnangv zeiz nor cin daaih maiv nyungc dorh nzauh lorqc. Yiem nyungc deic-bung ih zanc naaiv ziangh hoc aac, mbuo muoz-doic gorx-youz mbuo mangc gaax naaiv, daaih taux ndiev naaiv dorngx haic laangh kuh yiem dingh lorqc naaiv. Dorh jienv ziqc lo haaix, dorh jienv ga'naaiv nzomc dauh lo haaix, dorh taux mbuo dipc jienv ga'ndiev naaiv ndiangx-gorn ndiangx-laangh nyei dorngx naaiv, mbuo dipc jienv bueix njormh, njormh nyei, njormh bueix njormh taux mba'hnoi ndortv. Liuz mbuo daaih nzuonx orqc, dorh jienv ziqc dorh ga'naaiv daaih dipc jienv liuz bueix aqv. Daaih taux nyanc hnyouv mbuo maaiz daaih nyanc aqv. Dorh jienv hmuangv doic daaih nyanc. Dorh jienv fu'jueiv, maaih doix fu'jueiv daaih nyanc, nyanc beuv bueix njormh. Gaux liuz mbuo mangc daaih nzuonx yaac duqv nyei. Zanc naaiv yie da'nqaang yie ziux cuotv nzuonx huaav nyei jauv-kuv jang yie daaih mv bung naaiv. Yie yangh jauv daaih taux porngv aqv nor ziouc naaiv porngv ndiangx-ndiev, ndiangx-lamh ndiev naaiv. Hnangv gorngv nor dorngx yaac laangh yaac kuh yiem zunv aqv. Daaih hnangv hnoi nzunc yie gorngv nor naaiv daaih benx hnangv da'latc dorn nor lorqc naaiv. Gorngv mbuo nyaanh baeqv nyeic baeqv nyaanh zungv mv gaux longc oc. Daaih taux naaiv haaix nyungc yaac maaih oc. Ngongh orv nyungc orv ninh mbuo dorh daaih naaiv maaic. Maaih daaih janx nor ninh dorn mingh zoux gong yiem company haaix nyungc yaac mv bei da'latc. Daaih ninh dorn mingh zorqv deix ga'naaiv daaih, daaih maaic oc, maaic camv daaih oc. Nzangc nzangc baaih ganh jienv jauv-hlen mingh se huaav mingh ndui ndui nyei. Se gorngv heuc nzangc nzangc nyei ga'naaiv se maaih nyanc maaih hopv, dorh sung lo haaix daaih maaic, dorh cherry daaih maaic naaiv, mv daaih janx naaiv ninh nyei dorn mingh. Naaiv biaa ndorn naaiv, yie mbuo naaiv ninh ganh ninh mbuo zorqv duqv jiex nzomz camv maaih daaih maaic aqv. Jangx-mborqv nyei biouv, la'njoux biouv. Ndaangc nyei daaih yie deix maaih norm naaiv nzuonx mingh. Yie maaih norm naaiv la'njoux biouv nzuonx mingh gaax. Ziouc biouv yaac kuv diex. Ziouc biouv jienv nyanc gaax. Yaac, yaac. Diex mingh mbatc duqv mbiauz maaic loh. Deix nzuonx mbatc mbiauz loh naaiv. Janx mbatc duqv mbiauz aqv. Mbiauz, mbiauz nyanc diux aqv. Mbuo ga'naaiv janx zieqv orv daaih ndaangc ndaangc kuv daaih kuv. Yie nzuonx Janx-Lauv nor, yie maaiz deix ga'naaiv nyanc loh, Janx-Lauv deic-bung aqv. Yie nzuonx Janx-Lauv nor, yie maaiz deix ga'naaiv nyanc aqv, kuv dingc Janx-Lauv. Yietc, i, buo, i, biaa, juqv, siec nyungc ga'naaiv. The milk too, boy? Yeah, milk. Jueiv oix dingc aqv. Okay, $3, boy. One number, sir? Thank you, boy. Hello. Hey, hello, long time no see. Long time no see. Yeah, give you. How much now? No bean? One bean. No, no bean. Yeah, no bean, no, no, this one. Yeah. Want the color too or no? Janx zoux bieqc loh, น้ำหวาน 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 Se siau jaaix daaih jaaix zoux, maiv nyaanh nor beiv loh. Nyaanh nzengc hnangv. Okay, how much? $4. $4. Duqv daaih hopv loh, daaih jienv nzuonx loh, naaiv daaih. Bun biaa ndorn naaiv nzuic nzuqc ndorn nzuonx naaiv bun jienv hnangv naaiv. Mbuo mangc gaax. Ga'naaiv jaaix nzengc loh. I got two here. $30 here. Yietc 30 ndorn nyaanh naaiv, dorh 40 ndorn nyaanh daaih maaiz. Duqv guaa, duqv jieh, duqv la'wuov, la'njoux biouv, duqv ziuc biouv, duqv น้ำหวาน. Gaax, duqv deix gauh hnengx youz. Biauv gox deix i dien nyei, baac yangh jauv hnangv, mv kouv ndongc haaix. Mbuo mangc gaax, biauv lorz nzunc. Biauv loh, muoz-doic aac. Lauh haic aqv, mv duqv buangh meih mbuo. Laengz zingh meih mbuo muoz-doic ziex dauh. Mv dungx nqemh, mangc ga'naaiv hngongx nyei movie, mangc ga'naaiv hngongx nyei YouTube, guaix zoux daaih. Da'hnangv gorngv nor, mienh naaiv maaih ziangh hoc mienh gengh zoux ziangh zien wuov. Yie mangc, mbuo muoz-doic aac, gorx-youz aac, daaih gaax deic-bung nzengc za'eix aqv, maiv nyungc aqv. Ih hnoi lorz njang hnoi nyanc, lorz hnoi nyanc wuov hnoi nor, ninh gorngv buatc njien-youh nyei, mv hiuv duqv haaix dauh hnangv nor yiem hnangv nor nyanc hnangv. Bun daaih se daaih njien-youh nyei oc. Mv zuqc nzauh, mbuo hmuangv-doic se daaih maaih nyanc maaih hopv, yiem duqv jiex nyei. Nyungc yaac jorm haic, ih hnoi naaiv 120 nor, ninh mbuo gorngv, yie mbuo norm mungv aac, mangc gaax mbuo dinh norm mungv, mbuo nyei temperature se jorm ndongc yie mbuo naaiv fai mv zeiz oc. Yie mbuo da'hnangv mbuo gorngv nor, mbuo naaiv yaac yiem naaiv daaih saux Janx yiem hnangv. Ih norm Stockton naaiv yie mbuo mienh se maaih samx-buonc deix nyei lorqc, ninh mbuo ganh yiem zuqc deix norm nzopv mingh. Yie mbuo norm dorngx daaih mv maaih ndongc haaix. Ih zanc mv diuh jauv ganh diuh. Yie mbuo mv ndau naaiv daaih yie ganh nduqc buonc fapv jienv naaiv hnangv liuz, aengx faaux jienv mingh dauh gorx wuov, wuov wuonh fuqv wuov nor se fatv deix nyei. Nziaauc daaih yangh jauv yaac mingh duqv taux nyei, buatc go deix nyei buatc. Lorz zien lorz nyaanh, lorz daaih nyanc nor, o, go aqv, nyanc mv duqv, nyanc mv kuv, mv hnangv loz-hnoi lunx aqv. Biauv loh, maaih nyaanh maaic duqv siang-lotv niouv mbuo muoz-doic aac. Maaih mienh duqv siang-lotv niouv, mbuo mv maaih lotv niouv. Guaix niouv deix hnangv naaiv nor buonv mbopv nyei lotv. Norm niouv mingh da'laatc la'haiz, wuov norm niouv mingh buic gong maaic gong la'haiz norm aac. Maaih juqv siec nyungc ga'naaiv yie mv longc i nyungc, yie longc Biaa nyungc. Daaih hnoi nzuonx daaih mangc norm ga'naaiv hopv oc. Yie heuc smoothie nor, yie mbuo gaeqv mbuo biouv mienh, hopv mbuo biouv. Taux biauv, laengz zingh mbuo mangc oc.